Amkhuneo. Amkhuneo. Hao shi. Pat pat khabi. Acha. Alan le. Ta chuni. Acha, sati khan. Itu juntu Akiu to bimar ase na, tai la dada ase. To moi, dada. To aji bi moi ahi kena ase, Referral Hospital te. To tai khan etia bhat khai ase. Etu dangor wala chokra, aro Akito tu chotu la, 11 months. Acha, tai tu kiman month, kiman sal hoise? 2 sal adha. Acha. Enika bhat khai ase tai khan. Etu tai la baba. Aro etu tai la ama. Hai sati khan, sob bhal ase na? Gorom para kotha kuribole bi alsi lagi ase. To apni khan to thumbnail para dikhi kena ase. To baby Akito na. To tai to etia tak bi Referral Hospital te ase. Aro tai pet khan bi phuli thakise, theng hat khan bi phuli ase. Moi to ekbar bi jai sa nai. Mane ICU te to gusa nai na. Hoile bi tai la ama baba khan para koi thakise. Hoile bi etia to olop tu phula to olop tu nami kena ase koi thakise. To main tu apun khan para poisa patha tu etu apun khan ke koi dibole 25,880 rupees eman aise. To apun khan thumbnail para dikhi loise. To etu loi jai kena ama baba ke di dise. Hoile bi tate tu video bana nai moi. Kile tate tu video banabole allowed nai na. Aro doctor nurse khan video banabole dibi na dibi, etu tai khan bi kiba problem ase. Kiba reason ekta thakibo. Etu karne ase, to eku nohoi. Hoile bi tai khan bi eman bhal para sai di ase koise, ama baba para koa hisab te na. To tai khan ke bi bishi thanks, jodi etu video sai thakise koile to tai khan ke bi bishi thanks janai di ase. Aro kiman manu para, kiman jon para nijor laga, nijor para para laga hisab te kiman kiman amount hoile bi pathai kena enika pathai dia to apun khan Isor para apun khan laga rasta aro khuli dibo, aro dangor blessing dibo koi kena janai di ase. To asol to enika hoise, bacha to etia tak bi bimar to ase na. Hoile bi bhal para bi help kuribo napare. Kile video banabole allowed nai. To na nohoi, ekdom khuli kena help kuribo napare tu na. Etu karne aro enika video banai thaki kena piche te doctor khan laga, tai khan laga rules break kuri kena tai khan la mon biya kuri dile bi nohobo na. Etu karne moi laga duita video aro etu milai kena tinta video banase de Akito laga to. To first wala te tu moi laga direct GPay number di kena ase. To etu tu remove kuri dibo, eku nohoi. Bitor te scanner bi di kena ase. Hoile scanner tu remove kuribo napare na. Aro second wala video te new update te tu bitor te tu business account laga scanner di kena ase moi. To bitor laga video delete kuribole parile tu parise, nohoise tu koile tu bitor te tu jai kena remove kuribo naparibo na, video te screen te di kena ase. Etu karne donation line tu close hoi kena ase, etu apun khan ke janai di ase. Aro jodi piche te kiba kibi hoise koile tu, ene aro by chance emergency hoi jaise koile tu, etu piche te he apun khan ke aro update dibo. Nohoise koile tu etia tu sabi na, ene last month hoi jaise, sob manu pay pai kena khotom hua laga time hoi jaise. Hoile bi iman apun khan para enika bacha ke morom kuri kena enika help kuri dia tu bishi khushi paise moi bi. Aro tai la ama baba bi apun khan ke kotha kuribole mon hoile bi upai nai na, apun khan bi problem jani ase. To tai khan bi apun khan ke bishi thanks janai di ase. Aro tai duijon laga prarthana bi apun khan logote ase, enika koi dibi koa karne etu bi koi di ase. To koa nishina aji laga update tu bishi lamba nohoi, khali etu ase. Tai khan ke poisa hand over kuri dise. Plus bacha tu etia tak bi olop tu serious condition te ase. Ki ki hoile bi operation tu kuribo lage koi ase, surgery tu kuribo lage koi ase na. To etu kinika hobo piche te sabo. Aro kiman manu para enika help kuri dise, apun khan ke Isor para aro rasta dangor khuli dibo. Enika prarthana kuri dibo moi khan bi. Aro koi bar bar koi ase, hoile bi koa nishina piche te na, ene aro lagise koile tu apun khan laga aro help lagibo koi kena etu bi janai di ase. To aji moi laga update tu yate para he end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video te log kuribo de. Bye bye.